Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 1 tø 45 ciq kèní 51 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Pilipí Nataniel svng lá lún bǿà nø ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàdvtutshú rìí gø tvnùò nø vrū yà ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà a lòe. Wekvt Nataniel ang svng Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung lung ni ma a lòe. Filipí yv̀ngv́mshò lè a lòe. Nataniel ang yv́ng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnùò nø ku dvgoqnøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Nataniel ang svng nàí kayv́ng kèní ngà èshá ngà ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Filipí nà svng shini mègo dvgvp nvmgwe tø̀ng lv̀mpv̀ngø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø Rabia, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nvmgwe tø̀ng lv̀mpv̀ngø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv̀ngkà rvtnø nà èkv́m èò ya mvdv̀mø téring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe a lòe. Vrá Yesuí ngàí kàdø̀ng tiqkà v̄la nìni muqlàng vtánv̀m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøt mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lóngnønge a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray ang kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.